My country people, Oturu don gbeke. No be small thing dey happen like this o. Na wa o. So this actor, na so e take dey do e thing. In short, May Edochie, your families, dem too dey quiet sef. These actions wey dem dey take right now, for me, they are too quiet. My people, no be small thing dey happen like this o. May Edochie family members don come into this matter. Why? Because Yul Edochie don dey over dey step in boundary. Yul Edochie don dey do the unimaginable and the unbelievable. Wey e be say e go come media, come dey show people say everything dey go, dey suburb for am. Not knowing say na May Edochie ideology. Everything wey May dey do, na im Yul dey carry go take do im own. My people, my people o, no be small matter dey go on now. Yul Edochie now, the one wey he come dey, na wa o. How can this man now come be say na wetin May don already arrange for ground, na im Yul wan take go dey do im own? The families of May Edochie say no way. That is the reason why they call on Yul without fear nor favor. They don tell am say this is becoming too much. Wetin dey happen? You dey always dey try to collect our sister Grace, and we are not talking to you because we look am say Grace, you no fit collect am for person hand. Because why? For this life, our grace differs. If una see the one wey Yul go do like this, e go surprise many of una. Una go dey wonder say, ah, who dey advise this man? Me, I no dey ask that question again o. The reason why I no dey ask that question again because I know say na juju ekwensu na im dey advise Yul. So why will I go and ask Yul who dey advise am when I know say the person wey dey advise am na juju ekwensu, the husband baba, the desperado woman? So I no fit ask say who dey advise am. My country people o, a lot of influential people wey know Pete Edochie don begin dey call the attention of Pete Edochie. Now say, wait, so you mean say all these people too, they still dey watch all these things wey dey happen o? I mean, when it comes to the influential people o, so dem too still dey go dey watch am. My people, make una sit down, make I give una this gist. Before we go continue, I go welcome una first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs Official. My ogbonge people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg hit the subscribe button. Turn on notification o, so that you go dey notified anytime I take drop ogbonge gist like this. Na you go first grab am. I want to say very big thank you to my old, new, and returning subscribers. I thank una so much for una immense support. My people, no be small thing dey go on o. To my members, may God bless you all and replenish your pocket. You will never lack in Jesus' name. Amen. In case you never hit the join button to join our big family, abeg hit the join button to join our big family. And if you've done that, thank you very much. Now let's delve into the gist. My ogbonge people, no be small something person dey hear. Yul Edochie, e don dey do too much. And this one be say, it is not even May that is calling Yul now to talk to am o, no. It is not May. This one dey come from the Ali Igwes. They say Yul Edochie don dey over dey step e boundary. Now I come say, wetin Yul come do again? Una wan hear wetin Yul do? I know say many of una go dey surprised. Why some of una no go dey surprised? Because una know say Yul Edochie, e don tey wey e dey find how im go take bring May Edochie down. Wetin im go do wey go make the woman go down? E don tey wey Yul dey find am. As e never see am, so e go wan make e use strategy to take make am happen. Anyways, my people, we all saw it when Yul come outside, come dey talk am say im don open real estate. My people, the person wey get this real estate ideas, you all already know say na May Edochie na im get am. Na May na im get the ideas, but Yul personally want to always use this woman thing to take go against the woman. Why? Because e see am say the woman na one of those persons wey no dey like to dey talk. May no dey talk too much, and May na person wey be say e dey very cool. May na person wey dey godly. If not, she know wetin she go for fit do to Yul Edochie now. But now, e come be like say Yul Edochie, e come dey take chances. E come dey take too much, as in, e come dey do too much. My people, after Yul don carry May Edochie's ideas, go take use am, Come go use am for this man wey dem dey call, they say na one other person na him get am. I don forget wetin they call the man name. He was, I mean, I think the former Anambra State governor or something like that. Come still tell people say him get branch for America. My people, online in-laws wey dey stay for America say Yul no get social security number. How dem dey call am? Say Yul no get am for America. How can Yul say e get, wetin dem dey call am? E get company for America when you no dey stay for America? My people, the reason why the families of May go meet Yul now, I wan tell una now o. Make una dey see wetin person dey do person o. Not knowing say na May Edochie, the thing wey May take register for her own real estate, that same address, Yul go kpake am, because na May get families for America. Yul no get for America. And Yul really need that number to fit take open something for America. Yul know say May Edochie get those things. So now, according to wetin I dey hear, dem say Yul come go carry May own, put am for im own. Because una know say May get foundation for America. May already don get that security number wey Yul no get. So now that social security number, according to wetin I dey hear, they say you can use it since you already have it and you are someone that owns so many companies. That security number will remain. So now, Yul Edochie come go carry May own, go put am for im own. My people, I dey hear this matter just now for the media, and I say, ah, ah, how true could this be? How can Yul Edochie, you say you don dey do your own? Why you carry the woman's ideas, carrying the woman's social security number, because say she be still May Edochie? Una see the reason why Yul no wan divorce May. This is the reason why Yul no want to sign that divorce, because Yul know say im stand to lose so many opportunities. Because even as it stands now, May is still married, abi? So that means her name is still May Yul Edochie. So Yul now collected that very this thing, knowing very well that May is very soft and she doesn't talk. Na so some persons come do their investigations, come go see am say na May get the social security number wey Yul go put for that business. My people o, na there na im make am the families of May Edochie come say, we cannot keep calm. We go call Yul. Na so they take carry phone call Yul say, why are you using May Edochie security number? Why? Why will you take the woman's own to go and use it on your own? My people o, na there na Yul come tell dem say, May is still my wife. If I use it, she's my wife. I'm not ready to divorce her anytime soon. No matter wetin anybody get to talk, it doesn't concern me. But I'm not ready to divorce her anytime soon. My people, I kind of want to understand. Na by force to marry person? No wonder when they return bride price, Yul go talk say no go take. They go call Yul, we want to return bride price, Yul go disappear. Small time Yul go go meet them, dey beg them say abeg, he never ready to divorce. Na im make am, my people, now the families of May don tell Yul say they go go report this thing for America. Say they don get the information say na May Edochie security, this thing wey May use for her foundation, na im Yul go put for that thing. Say lie lie o, e no go fit work. You cannot come and take her own ideology finish, then you go come still go put anything wey belongs to May. Yul say May Edochie na im wife. I no understand. I wan make una make me understand. So they still be husband and wife? Now I come begin dey understand say the reason why Yul Edochie still want to stay married to May Edochie na because of the something wey Yul Edochie stand to gain. My people, my people, person dey pray make e no marry person like Yul Edochie o. Chai! I fear no fear this man. As I see am for the media space now, say no, I must carry am come give my people. Make una come hear wetin I dey hear. Things dey happen for this life o. The person for the blog say na so Yul take carry May Edochie's social security number wey dey use for her foundation for America, come go put am for estate after collecting the woman's ideology. Now you wan still use the woman security this thing to take go do your own for America, which means na you go lose o. But just because say, because of some certain things, make e no go be say Yul go use am take go put May for trouble for America. Na him make am the kinsmen say dem give am time. Make Yul make sure say e remove it. Make say dem go go remove am, dem wan go report am. Then Yul go get wetin e dey find for May Edochie matter. My people, this time they did not take it to the family of Yul Edochie o. They no go meet the parents, according to wetin I hear for the media. They say they no go meet the parents. They had to do their work by themselves. My people, I go leave am for here. Make una like, make una share. Na Patience Blogs na im dey bring the update. I will catch una again for my next one. Una bye bye o. Na wa.